nih siseh, amah thangṭhat dingin caanṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Hmunkip kakip in amah thangṭhat dingin thlarau tirawl hrawmṭi dingin Pa Pathian hmaiah a chuakmi fanu fapa u le nau hna miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzing hi kan choir kan fale ṭhutnak a lawng bak. Kan fale minung 70 hrawng kha CBC USA mino camp ah an um i tu hi an tui cuahmah lio si. Bawipa hna a tlak ahcun thaizing lei ah an rak tlung ṭhan te lai. Thla campiak cio hna usih. Kan mino pastor zong cuka cun hruaitu si caah anih cu tuan tein a kal cang. Kan senior zong nizan ti ni kha ruak thlanak ah Kansas City a kal i a riak beh. Thaizing lei ma tlun te lai dik tuzan hrawng tlung te lai. Thlacam piak cio usih. Tuchun hi Pathian nih thlua kan chuah. Cun nili ni zan khan Bawipa nih a fapa Hasia pa a kan thlahpiak i cun nili zan khan biatak tein chungkhar kong Bawipa nih a kan theihter ṭhan i a fapa hmang in kan theihmi pawl hi an mak kho tuk. A rian a ṭuanmi pawl, a ra kho lomi pawl cu nan i sung taktak khi a si. Nan i sung taktak khi a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah nan rat khawh ṭhan caah nili zan ning a zan zarte zan ning an i chun zarte chun kan cawnmi vialte zong kha 80% cu nihin hi a cover ṭhiamṭhiam lai i nan i miak rih. Cucaah cun a sunglawi tuk hringhran. Hi bantukin vawleicung pumpi cul in Bawipa nih Chin miphun vialte caah hmunkip kakip ah a thlahmi a fapa Ivan Ngun Chung a caan ah tet tuk nak lakah vui hnih hrawng na kum kum hmasa pi khan kan sawm i a schedule kha a khat zungzal i tukum hi cu Bawipa nih a rem a ti cang caah a hun kan thlah piak i Khrihfabu ah hin tampi hlawknak um lai i pumpak cio chungah chungkhar kip ah tampi impact a tuah lai i kan nunnak ah bia a chim hrimhrim lai, a tang hrimhrim lai ti hi zumhnak kan ngei i kan hna ngam tuk, kan i hlawk taktak khi a si. Hi bantukin vawleicung pumpi cul in Bawipa thawngṭha ruangah chungkhar a rawkmi Chin miphun chungkhar tampi rem dingah Bawipa nih a thlami a fapa kan sinah a hung um a hung a hun kan phan i caan tampi a kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak le nun khuasaunak in pe sehlaw miphunpi ṭhangtu le miphunpi nunnak chungah thlarau mei altertu dingah Bawipa nih in hmang chin hram ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Cun DC lei zong in kan pa kin ma pa te nupa zong kan pumpi kan i lawm tuk. Cun chung Indi khua chung zong in kan unau kan hawikom tampi kan in hmuh hna i nan cungah kan i lawm. Kan dirter ti hna lai lo, nan dir pah lengmang ko ca khan kanmah chungkhar ah kan i ruah cang ko hna i cucaah cun nan dir duh ti lai lo mu. Kan i don hna ti tu kha chim ka duh i hi bantukin ZBC ah thlarau tirawl hrawmnak a um tiah a thei i a caan sunglawi a rak petu nan biakinn cio i nan ṭhutdan te kha a va long i hika hmun ah hmunhma nan hun lak hi cu thluachuah nan rak kan phorh khi si. Kan i lawm taktak. Thawngṭha kan timi cu hi hi a si. Kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah hlathiang in siseh, thlacamnak in siseh, Pathian bia in siseh, pekchanhnak in siseh, kan pekchanhmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuah piak hram ko seh. Amen. Caanṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Atu zing tampi kan i hmuh ṭhan hna i keimah pumpak zong in lawmnak ka nei. Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. Keimah ka van dir khawh hin Men Ministry lei in hmaizarh cawn Zarhteni cacawn si loin zarhteni ni ah khan ZBC Fest asiloah Sport Day kan timi kha a si cang lai caah kha kong he pehtlai in thawngthanh ding le herhbaumi an neih caah an van dir te lai ti kha hika hin ka van in sawm cia hna. Hi Men Ministry cungah kan i lawm tuk. Tukum nan cawlcanghnak ah hin tampi Khrihfabu caah thazaang nan chuah. Cawlcanghnak phunkip in nan i cawl, nan cawl nan cang. Atutan zong kan i ruah lo tuk in khua nan khan i Khrihfabu innchung kip ah kan dam khawhnak hnga ding caah tiah a fapa hmang in tawhfung chungkhar ah pakhat cio nan kan phawt i cucu nan rianṭuannak ah nan hlawhtling taktak kan i lawm tuk ti zong kha van chim ta ka duh i thaizing in nubu Women Ministry nih an rak tuah tawnmi Jesuh khualtlung kha vahram a van thawk ṭhan lai i thaizing in a rak nan inn kip cio ah khan rak phan ṭhan lai. Cun zaangfah kan in nawl duhmi hna cu chungkhar a felmi nih phaisa pia te nan khon i tampi nan khon i khakha mah bawm chung te ah khan nan khonmi te kha nan rak kan rawn piak i a bawm kha a rit ngaingai caah khan zaangfah nawl kan in duhmi hna cu kha a pia kha san loin nanmah tein a zaang deuhmi tein rak kan thlenpiak hram u ti kha nawlpat kan in duh hna. I nu Bible sianginn full term in a kaimi hna caah thawngṭha CBC USA ah Women Department ah khin scholarship sok khawh a si ti kha Women Ministry lei in thawngthanh an in duhmi hna a si. Tuzing hi kan hnulei thawng kan rak thanh cia bantukin thlaithar nan van chuahpi i hite hi kan i lawm ngaite. Na belte in minung hi i pal khawh a si caah tutan zarh si loin hmai zarh kha a si i oh, kan ngeih a chia hrimhrim lo, kan thin a hang hrimhrim lo, kan i lawm tuk ṭhiamṭhiam. Atu ni a rak chiami zong kha hmaizarh ah rak chia ṭhan rih ko ti zong kha forhfial kan in duh hna i zarhteni ah nan van chuahpi lai zaangfahnak tein zan lei ah khan ṭuanvo pekmi nu Women Ministry le Nunphung zatlang nih khan kan biakinn kha an kan ṭam piak te lai ti zong kha kan hnulei kan rak thanh ciami kha theihter ṭhan kan in duh ko hna. I pakhat kan fale hi an daithlang pah kan ti nain nu le pa hi kan daithlang ngai i Bible an philhmi khi nizan ti ni ah khan kan rel i 49 bak a si. I nan min zong kha tam ngai kan i chinchiah i kan fale hi Bible an i ken i an rak ṭinpi maw ṭinpi lo ti zong khi a tuak lomi nupa hi kan tam ngaite. Pathian bianung a umnak Bible biathiang hna upat lomi hna kan lo pah i cu kan sa hrimhrim lai lo. Fel deuh tein Pathian bia zong hi kan fale nih an kenmi te hi rak kan ṭhek piak hram ko ti zong khi nawlpat kan in duh ko hna i tutan zarh hi hmai zarh cun thlathar ai thok cang lai caah Khrihfabu nih kan rak i suai ciami thlakhat chung kan program kha a hnu lei phei caah khan van kan zoh piak u law September ni ruk khi hmaizarh khi ZBC Fest asiloah cu Sport Day kan timi kha si cang lai i September ni 11 in a 13 ZBC bupi rawl ulh thlacamnak kha si lai. September ni 17 in ni 20 CBC USA MC retreat a si lai. September ni 20 CE concert le OV le staff picnic a si lai. September ni 21 CBC USA Nubu Sunday a si lai i September ni 26, ni 28 Mino Gospel le OFCM picnic mah kha theithiam lomi nan um sual la Outreach and Family Care Ministry timi kha an si. I hihi a suai lawng kan suai i a tlamtlintertu cu Pathian kan biakmi a si caah kan zapi tein tlam a tlin khawh nakhnga kan hman khawh taktak nakhnga Bawipa sinah nawl ko hna si ti zong kha sawm chih kan in duh hna. ZBC cu nawl ngei kan i thim cang bantukin nawl ngai ko hna si. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Nihin ZBC member vialte nam hmai ah dir khawhnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan i lawm timi kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Kan secretary pa hmanh a ṭhut hlan ah kan van dirmi kha rak kan theithiam ko. Nihin hi kanmah zong kan pastor pa kan saya pa hi zanlei 2 le cheu 2 le 20 ah khin a zuan ding si caah khan rang dio le vei dio khan kan i veimi kha si. A ruazia kan thiam ko. Tlawmpal te kanmah zong nihin thaizin zar zartani sport day caah tlawmpal te kha update tuah tete le mah cun sia sia chum zong hi kanmah ministry ṭhihor nakin sawmmi si ti khan kan senior te nih lawmnak zong an chim cang ko. Zan chiar te ka hin caan tleitu zong nih a chim pa cang ko na tein kanmah ministry min tlawmpal te lawmnak bia zong van chim ve bang kha kan du caah le mah cu support day ca he update tu zong kan du caah a zei khom si zong ah dir ko si kan ti caah ka hin kan nin sim tuk cang hna lai. Natin a donghnak si cang lai, tukum hi a donghnak thawn than si lai. Kanmah ministry in cun hmai kum zong kanmah kan si ti lai lo, mithar an si cang lai. Cucaah cun zei khom sia a ruazia rak kan thiam hram u timi kha a hmasa bik ah nawl kan duh hna. Ka bia sau sual lai. Siapa sia chum me ministry hruainak in atu hi a voi hnihnak caan ṭha na kan pek caah Pathian cung siseh, nangmah na cungah siseh, na family cungah lawmnak tampi kan nei timi kha kanmah ministry aiawh in van chim ka duh. Cun cu lawng si loin hmailei zongah kanmah kan saduhthah ahcun ministry a kai tharmi nih hin bupi nih an nin sawm lengmang i a caan na pe kho lo mi Pathian nih Pathian khuakhan sarua men ministry hruaimi in voi hnih tian caan na pek cang. Hmai kum lei zong a thar nih meeting kan tuah piak hna selaw nangmah cun na schedule hi a full tuk cang ko na tein Libya tlawmpal te ruahnak kan cheu lai, mah nih tein na rat tuah lai. Cucu zei dah si ti ahcun men ministry nih bupi calendar ah hin a thar te suai si lengmang schedule vialte kha kha ah khan rualo an nin chawnh tikah bu dang nih an nin order cia si ahcun e ZBC nih kan nu an ra chawnh i kan nu nih a ka chim lo i sorry bak si na ti hna lai, midang kan na cancel hna lai. Kanmah men ZBC tu kha na rak kan pek ṭhan te lai. Pathian nih theithiam ko lai ma kha cu. Mah te kha tlawmpal te na kan cawnpiakmi siseh, hmailei ah atu te hi kan i numpi lo zongah minun cu direct pi i numpi ve ahcun kan pian thar dih colh lai, ṭha lo. Dusa dusa tein inn zong ah siseh, YouTube zong siseh, thlacamnak zong siseh, nizan na kan cawnpiakmi ve te kha i numpi khawh i zuam hna usih. Zarhteni a ra lomi vialte cu nan i sung taktak. Siapa a bia kha live kan thlah lo caah khan a ser tukmi nan um ahcun keimah zong hal khawh ka si. Tlawmpal te a chimmi kha tlawmpal te kan chia ve te hna lai. Kha kan bia sau lai. Siapa na cungah kan i lawm tuk. Na rat lei ah Pathian nih lam an hruai bantukin na kir lei zongah lam in hruai selaw bupi zong nih thlacam bawm hna usih. Cun amah kong he tlawmpal te van chim rih ka duhmi cu keimah le amah lawng hin hin cu caan saupi kan hman lai. A dang ka cu tawi deuh te rak kan hman piak te u law. A pum a dih khan kuttlai ah khan biachawn pah lo in kutte lon nan kan tlai piak lai. Cu lo cun nan ni tlaih pah bia nan chawn pah cu vanlawng kha a delete khi a no cia sol lai ca kan ti. Kut cu i tlai hlah u ti si lo, i tlai ko u, bia tu chim pah hlah u. Mah cu siapa zong nih kan theihthiam ko, na kutte lawng khin tlai ko hna seh, thlacam tu in bawm ko hna si timi kha tlawmpal te van bet chih ka duh. Cun kanmah hmaizarh ca lei tlawmpal te update te kan van tuah lai, kan van tham pah lengmang cang ko. Viber zong kan ra thlah te lai kan ti. Sorry, mah tlawmpal te sia chung voi ah khan kan chairman pa nih lawmhnak bia hi chim ding sana tein kan chairman pa kha ai man lo ca khan keimah nih kan van ten timi zong kha mipi lei rak kan thei thiam u law. Update tuah pa he si ko ca khan ruahzia kan thiam u timi kha hmasa nawl ṭhan kan duh hna. Atu cu support lei update tlawmpal te van tuah kan duhmi cu bupi support day hi thaizing September ni ruk si cang zarteni si cang kan thanh cia bantukin pelo tin ZBC cu chungkhar kan si member hi pumnak chungah cu kan hmu lo timi kei cu voi tampi ka chim. A leng activity kan tuahnak te ah hin pakhat le pakhat zong kan i thei. Cucaah cun ahohmanh upa he ngakchia he tukum cu phundang te kan tuah. A luan ciami kan tuahmi cu cu tin te kan in thanh hna, pimpong ah bang ya ti bantuk khi tuli muli khi kan in thanh mi hna kha tam ngai. Tukum cu ma te khan si ti lo in kum khat kan tuahmi hi zeitindah update tuah ṭhan usih, kum khat a ṭhat lo cu khat next ah khan zeitindah kan tuah ṭhan lai timi idea kan chuah caah khan ṭha te kan hruaitu te nih timhtuahnak kan nei piak. Ka khin special tein timhtuahnak kan nei. Ziah nikum nan kan tuahpi mi nan kan tuahpi ṭhan lo timi complaint kha um lo te khan ti hmai kum lei tuah, tukum nan tuahmi ṭha lo, hmai kum cu hi rak kan tuah piak u ti bantuk zong kha request tu si te lai i ruah pi dio khan nikum kan tuah lomi zong kan tuahmi tampi lai, nikum kan tuahmi zong kan tuah ciami zong kan tuah ṭhanmi zong um ko lai. Natein atukum cu ngakchia ca zong kha special kan tuah. Playground siseh, mah cu ngakchia nuamnak zong, mah cu upa zong kha kum kan ṭhenmi te um. Kum patung kha kum 20 in 30 le kum 5 karlak zong kha bawlbawl siseh, bawlung ṭha tein hruaitu zong kan thian hna. Mah cun 30 le kum 6 in a cunglei papoh nu he pa he zong hruaitu kan thian hna. Mah cun nu bu nu vialte zong, nungak si zong, mino si zong, nutun nan si zong ah khan hmun khat te a hruaitu kan in chiah piak hna. Mah cun ti le rawl zong kha free se lai, angki zong free se lai, kha zong kha rian nu bu lei zong kha rawl le ti lei kha ṭuanvo kan pek hna. Mah cun angki lei zong kha tu kan chim bantukin nanmah le kum nin te ka hruaitu kan chiahmi hna sinah i lak se lai. Mah cu zingka 8 te ah kan phanh hna lai, 8 le cheu kan phanh hna lai i 9 devotion te le thlacamnak te khan caan kan awt hna lai. Ka hi cu rianṭuannak ram a si caah zingka nan rat khawh lo, second shift ṭuanmi cu nan rat khawh lo zongah ah ka tlai cang timi ruahnak nei lo tein 12 maw pakhat na thawh hnu zongah ra ra te ko, zaangfah tein ra ra ko timi kan in nawl hna. Culo cu nangmah na rat lo ahcun kanmah bu mah zat minung pi pakhat pahnih lawng, minung 10 20 lawng te thil kan tuah lengmang mi hi a tuahtu ca zong tha chia ngai. Mah te kha zaangfah tein nawl kan in duh ko hna. Ka tlai cang, ka vei cang timi ruahnak nei lo tein ratenh kho ri zuam hram u timi zong kha thanchih kan in duh hna. Cu ahcun hruaitu le hi cu tlawmpa ka bia hi saupa cang caah khan an min ka chim lai ka ti na tein ka chim ṭhan lai lo. Ka tu khin thanh khawh kan i zuam ṭhan te hna lai. A ṭih cia tein kan tham ah khan thanh ah khan cun kan siapa ka chim bantuk kan no cia ter sual lai. Cucaah cun tlawmpal te mah support lei lei kha cu khavia kha si rih selaw veitu mah pakhat te ten ka duhmi cu kan tuah bal lomi pakhat te cu thanh ko an ka timi um i tukum cu rua cung kai um lai i a cung ah phaisa tampi kan chiah lai. Mah kha minung kha pali in i sawm cia khawh si, pali in i tuai khawh si lai. Pathum zong ah pahnih zong ah nate a tam bik pali i tuai khawh si lai. Ma rua cung kai i phaisa vala kha khatu kha cu kan in that cia na zei ruangah te cu minung kha i khawm cia nan duh sua mu khate kha si. A dang vialte kha cu nan phanh hnu ah kan tuah dingmi kan in thanh te hna lai timi kha sport day le hin cun than kan duhmi hi ma vial si rih selaw pakhat a tang rimi cu security lei zong khan ka cah chih. Culo cun security lei kha tlawmpal te zabi si nawl ngaimi timi hi kan tlantar he um ve i nawl kan ngai la ngai lo hmaizar kan nin zoh hna lai. Mah i kan nin zoh hna, nawl kan ngai lo ahcun pakhat khat zeitin dah kan nin tuah te hna lai. A ruang cu parking hi namma kan nih ana hna saupi kan nin dirter mi hna khi nan fale zong siseh rianṭuan duhmi zong kan nin thei ti hna lo, nan pawṭam nan dam lo zong kan nin thei hna lo. Sau sau pot lei lo te nan cu i mah ti ah khan banta lei a veimi zong khan sopol lei nin nan phih hna. Sopol lei nan cu lengmang ti khan hmailei kan mah security nih kan ruah kan ruai i ah mi hi kan mah khi saupi nan kan hremmi kha kan zeihmanh poi lo, nan mah tu saupi kan in dirter mi hna kha kan lung a ṭha lo i atu cu idea te kan chuahmi cu zaangfah te a zapi te nan zulh khawh lo zongah a cheu tal cu rak kan zul piak u ti kan duhmi cu sopot lei zul a duhmi vialte kha ka bia inn hmai le parala khi rak kan phak piak u. Cun banta lei a kal duhmi vialte hi hall hmai le hall a kam lei siseh bia inn kam lei bia inn hnu lei rak kan phak piak u law khati khin nan rat ahcun banta direct si, bia inn hnu lei nan rat zongah banta direct si. Banta hi a lawng peng he thi deng ka khin nan ṭain si cu nan pawṭam cu mah ti kha hmailei cu nawl zul khawh rak kan zuam piak nan mah ca si. Kanmah kha khi sautu kan dir kan vei timi zeihmanh kan zen mi um lo, nan mah ca kha si. Natin nan i tlum lo ahcun va vei ko u, phak nga ko. Nate ai tlum ko mi a phan hmasa mi cu banta le tuan te tin duhmi cu ka lei kha rak kan phak piak timi kha nawl kan nin duh hna. Cu kho cun pakhat te a dam lomi Ai pummi tete pum hawi phan hnu i a phanmi zong nan um pah. Kha bantuk kha nan lungre thei hlah u. A hmailei ah parking a lawng lo zongah security nan kan theih dih ko kan ming keimah nan theih lo zongah kan chairman pa nan theih lo zongah bawi ṭha pa phun nan theih lo ahcun pakhat kha ka rang kan chawnh u law kha kan nih hi kan no cia deuh i a dam lomi kan si ma cu upa deuh a phormi kan si ra kan chawnh u ne ya kan nin tuah piak hna lai a hmai te ra dir ko emergency in ra dir u kan ra chuak lai CCTV zong kan nin zoh hna ra dir u zeihmanh ana lo tein upa siseh dam lomi zong ana lo tein phun ra kan chawn u bia in hmai ra dir u kan in tawlrel pi hna lai cu kho cun kum 60 70 tar lei a phormi vialte zong kha an hnu lei phak hlah u ka hin phaknak tampi um a dammi le mino nih ka hin tar le dam lo phaknak kan phak dih mah zong ka si kan tlawmpat te nei hna usih a long ko zong ah long ko seh tar le dam lomi ca khan rak kan chiah piak hram ko u a dang vialte kan nan i tlum lo ahcun kanmah security nih a herh cun lam lai zong kan in phakter ko hna lai ṭuanvo kan in lak hna lai cu vial cu siri selaw ka chim sual ka rel sual mi zong tampi lai khi an ka ron mi hi a tam tuk le kai tim mi zong ka chim ka than lai ka timi nak hin ka ra phan hnu yan ka chin chom mi dia hi ka chim cang chalo cun rualo pi kha tam ti khan a ruah zia a thei zia rak kan thiam hram u a hnu zong ah vaiba le vei zong in kan i zuam that than kho le vei kho kan i zuam te hna lai timi kha a donghnak ah chim ka duh kan i lawm. Zarkar khat chung Bawipa lamhruai umpinak thawngin kan rianṭuannak ah siseh, kan fanu le kan fapa le an siangkainak ah siseh, inn ummi kan umnak cio ah Bawipa nih a kan umpi i nihin a tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan duhnung a kan serpian ṭhan ca zongah Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hmun lawng si loin hmun dang ka dang in online in kan pumpi mi pumpak pakhat cio nan cung zongah Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh ti kha vun chim hmasat ka duh. Nihin kan caan program hi ai thlengmi cu um lo rem ding pakhat tu um i hlaremh CE grade 10 timi tu kha si loin ZBC Carson Choir tu nih ka khan caan hla an vun remh te lai ti kha vun chim ka duh. Cathiang relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk lai i tuzing pumhruaitu dingah kai thimmi cathiang Kuakhat changrelnak 16 a hme pariat Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim tuah u. A min kha au tuah u. Mi zakip kha a tuahnak hngalhter hna u. Bawipa ṭihzahnak in kan zapi dir u si law thla cam hna u sih. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa misual kan si lio zongah Bawipa na kan hlawh lo i Bawipa kan tlau cuahmah lio zongah nangmah nih na kan kawh ṭhan. Nihin ni sunglawi na tlang thiang ah Bawipa nangmah thangṭhat dingin hika hmun kan phanter ṭhan. Bawipa hika hmun kan rat tikah hin Bawipa Nangmah tu nih Bawipa kan nunnak kan zeizong vialte hi nangmah sunparnak caah si hram seh law kan tling kan tlak lo kan chambauh bu ah sihmanhseh Bawipa nangmah tu nih Bawipa kan cohlan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nifatin kan tlawn kan lennak kan ṭhu kan dirnak ah kan tuah sual kan chim sualmi le Bawipa mi lung awi loin kan ṭhudirmi tampi um ko lai. Cu ve bantukin Bawipa na lung kan i faternak Bawipa nangmah na duh ning in kan ṭhutdir lonak tampi um lai kan ngaithiam hram tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa nihin nangmah kan i thangṭhatnak ah Bawipa hika caan neitu pumpak pakhat cio kan si ah siseh hika nangmah thangṭhat ding na rami le Bawipa online in a kan pumpi mi pumpak pakhat cio cung zongah Bawipa na thluachuan har tlung ko seh. Tuzing nangmah kan i thangṭhatnak, kan caan, kan nunnak, kan zeizong vialte hi nangmah kut chunchan in thinak e tho ṭhan na fa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zapi. si. Bawipa mingan kan si, a sunglawi tuk e. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh, zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, kan siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawk. ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte sungin kan khamh tuah. Pennak le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal cawnnak kan vun peh lai i tutan i kan cawnmi hi a ngandammi Khrihfabu silo cun a ngandammi zumtu timi kha a si. I khak ah khan kan chim lengmangmi cu a ngandammi kan timi cu a cawlcangmi, rian a ṭuan khomi, teinak a ngeimi, harnak inn zongah in khawhnak a ngeimi, thinhun zia, ngaihchiat zia, lunglawmh zia thiammi ti te hna pawl kha a si i cun Khrihfabu kan ti tikah Khrihfabu kha zeidah a si ti tikah hin biakinn te hna cun Zophei Baptist Church ti bantuk te hna ICBC ti bantuk khi a si lem lo. A chungah ummi zumtu vialte pumpak pakhat cio kha hmunkhat ah Jesuh Khrih kawhauhnak kan theih i kan i pum i min kan i sakmi lawnglawng kha a si caah Khrihfabu kan ti tik paoh ah nangmah le keimah kha a kan sawh ko ti kha a si i cucu Ecclesia ti an rak ti i kawhauhmi ti si i amah fapa amah ta si ding ah amah fanu si ding ah kawhmi kan si. Kan pum hi man in cawkmi kan si, kanmah ta kan si lo. Bawipa sunparnak ca hmang ding kan si. Satan sal in kan luat i amah sal ah kan i can i Jesuh kha kan bawi a si awk caah kan kawhmi si. Mitlaitu ah a kan kawh i ramthar rianṭuannak le thawngṭha chimnak ah kan caan, kan nunnak, kan thazaang, kan thlacamnak pek ding kan sinak kong te hna kha a si i kan min hrimhrim kan fiannak khin zumtu pakhat i kan nun khi amah tein a kal thluahmahmi si caah kan min kan i theihnak ding ah khan timi kha a zarh hnihnak ah kan cawnmi a si i atu cu Khrihfabu kan timi hi zumtu hna hi hmanthlak a phunphun in Baibal nih a kan cawnpiakmi um. Mah kha hmanthlak in a kan cawnpiakmi pawl kha zeidah an si timi kan zoh lai i cucu kan fian si ahcun nunzia kan thiam ngaingai lai. Bawipa sunparnak langhter lo khawh kan si lo timi kha tu zing ah hin minute 10 hrawng tein kan vun chim lai, vun kan next piak u law. Khrihfabu hmanthlak a si i hmanthlak kan timi hi tahchunhnak tahchunhnak bantukin khan a hmanmi a si. Cucu khika ah nan hmuh bantuk khan Biakam Thar chungah hin Khrihfabu hmanthlak phunphun in a lang i pakhatnak ah chim ka vun duhmi cu Khrihfabu kan timi cu Khrih i a pum a si timi kha a si. Mah hihi Paul cakuat chungah hin kan hmuh hna i Efesa dal khat chung 23 in Kolos dal khat 18, Rom dal 12 caang 4 caang 8, Korin cakuat pahlei a pakhatnak dal 12 caang 4 caang 11, cun 12 in 31 kar khi nanmah tein va rel cio te u law pum chung i ummi nge vialte an i pehtlaihnak le an rian cio le zeitindah Pathian nih a timhlamh hna. Cu bantuk cun Khrihfabu chungah hin mi tampi aa lo lomi kha a kan chiah i kan pahrang cio hmang in khan amah sunparnak langhter ding ah a kan sermi kan si ti kha a si i hi chungah hin kan vun zoh ding ah a biapi ngaingaimi cu Khrih Khrihfabu chungah hin aa lo lomi thil ti khawhnak zong aa lo lomi hmunkhat te ah umṭinak hmun a si ti kha si. Mah hihi nan pemh lo ahcun nun a har tuk. Kan na lo dih lai tiin nan ruah si ahcun Baibal ca he a kalh cang. Kan na lo dih kho lo. Timi kha chim ka vun duhmi si. I Rom dal 12 chungah khin kan zoh si ahcun Laksawng phunphun kha kanmah le kan i tlak ning cio kan pek ti. Pathian biachim thiamnak a pekmi an um. Midang ca rian ṭuan khawhnak a pekmi an um. Cawnpiak thiamnak saya chumte bantuk a pekmi kha an um. Midang thazaang pek khawhnak pekmi hna kha an um. Cun ngeihmi thil midang a hrawm khotu dirhmun ah a chiahmi hna zong khan um. Nawlngeihnak, tahchun na nawlngeihnak kan ti tikah hin chat chairman te hna, OB kan timi, hei ti bantuk te hna pawl zong khi Bawipa Pathian nih hin anmah le rian cio pahrang in khan a pek ve hna mi kha an si i cun midang zaangfah zawnruahnak dawtnak a ngeimi hna zong kha a phunphun in khan Khrih pum a simi Khrihfabu chungah khan kan um ee a ti. Mah chungah hin naa tel hrimhrim lai. Naa tel hrimhrim lai ti kha chim ka duh. Ka fale vun ka next piak ta aw law. Vun ka next piak rih ko u. Mah kha nan ka khirh piak ṭhan te lai. I mah khi Korin cakuat pakhatnak dal 12 chung Efesa dal li cang 11 kan rel si ahcun Khrihfabu chungah Khrih pum chungah khan lamkaltu an um ti, prophet an um ti, cawnpiaktu an um ti, thawngṭha chimtu evangelist mu cawnpiaktu an um ti, pastor an um ti, khuaruahhar a tuahtu, mizaw damtertu, mi bawmh khawhnak a ngeimi, mi hruai khawhnak Pathian nih a pekmi hna, holh theih lo a holhmi, holh theih lo a let khomi ti bantuk khan Khrihfabu chungah khan um ti. Zapi tein holh theih lo zong kha an holh dih hlei lo, holh theih lo zong kha an let kho dih hlei lo, mizaw damternak zong kha kan zapi te kan ngei dih lai lo. Cun mi hruai thiamnak zong kha kan zapi te kan ngei dih lai lo. Mi bawmh khawhnak zong kha kan zapi te kan si theng lai lo. Damter khawhnak chinchin hna cu hi kan evangelist pawl mu hei ti bantuk cheukhat nih khin an va ngeih hnga. Cawnpiak thiamnak ti bantuk te hna, pastor zong hi member 1809 karlak kan um le pastor paruk kan um caah hin nan zapi te hin cun pastor si khawh si lo ti kha fian bak a hau. Le cucaah nihin ah hin aa lo lomi tampi kan umṭi hi kan theihthiam a si ahcun a biapimi cu aa lo lomi hmunkhat ah umṭi thiam hi Thiang Thlarau nih a kan hruai ning a si ti kha a si ko. Aa lo lomi kan si nain i theihthiamnak, i hmuhpiak thiamnak, mah le pahrang cio hmang in rianṭuanṭi thiamnak kha a biapi tuk ti kha nihin chun ah hin hi zawn te lawnglawng hi tuzing ah cun chim ka duhmi a si. Praise and worship team kan ngei hna, a tum thiammi kan ngei hna, hlasak thiammi solo kan sakpiakmi zong nan um, khuaya kan fale nih a remhmi zong khan um, cu bantuk cun thla cam kho deuhmi nan um, pekchanhnak lei a ṭhawngmi nan um, mi bawmh khawhnak le mi hnemh khawhnak le mi va len kai le thazaang pek lei zongah a ṭang khomi nan um. Mi cheukhat cu mizaw damter khomi zong kha Bawipa nih laksawng an pekmi hna zong nan um lai. Kan va santlaih lo zongah pastor kan um, cawnpiaktu kan um, prophet zong hi kan bu chungah hin nan um pah lengmang ko. Lamkaltu timi cu kan zapi te hi kan si. Lamkaltu ti cu apostolic timi in a rami si i ambassador kan dihlak te hi Khrih i a lamkaltu a tette kan si dih. Le mah caah cun nihin chun ah hin aa lo lomi tampi hi ZBC Khrihfabu chungah Khrih a pum a simi Khrihfabu ah hin kan i peh cio le kan umnak hmun kanmah le zawn cio ah khan a kan chiah timi kha theih thiam a biapi ngaingai ti kha ka duh i vun ka bek piak ṭhan law e kha a si cun mah hi kan Khrihfabu umtuning kha si i nan hei hmuh thiam ko lai dah ka ti. Bupi timi khi kan zapi te hi kan si. Cun Chat Council a um. Mah khakha mithim in minung 160 70 dengmang kan si. EC member kan um i minung 33 hrawng kan si. Office bearers timi hi minung 12 kan si i a tang ah khin deacon board te hna, women ministry, youth ministry, CE board, cun nunphung zatlang board, outreach and family care ministry, mission, mission tangah New Life, men ministry security, hi ka mino tangah khin IT media music, praise and worship team, college and high school ministry ti bantuk le children ministry ti bantuk kha khi te khin an thlai lu i khi ka lei ah khin property committee, budget committee, searching committee, nomination, construction committee, scholarship committee, worship committee ti in khan kan Khrihfabu pi khi tekpi khin pum khat chung i aa bet dihmi kan si. Cucaah ahodah a biapi bik? Deacon board maw zei maw timi kha a si lo. Kan zapi tein khan kan biapi i kan nih kan i sengtlai dih i mah te khin kan kal i kanmah le rian cio te kha Khrih mithmai zoh in minung rian si lo Pathian rian a si tiin kan ṭuannak thawng in Khrihfabu kha a dam ti kha a si i a donghnak bik ah Bible ca vun rel pi kan duhmi hna cu keimah ka hnu tu in khan nan ka zulh lai i Efesa dal li caang 16nak hi si lai i ka hnu tein rak ka zul u law Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khing. Pum chung i ummi hliah le cang vialte nih pum cu kekkuai loin an ṭem an ṭawn i pum chung i ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Mah vialte Board le ministry cun bupi kan zapi te nih hin atu nai i pahrang kan ngeihmi cio kha Bawipa caah tiin kan i pek i Bawipa ka hmang ko kan ti si ahcun kan bu hi a ning pin dawtnak in a ṭhang lai dam lo khawh lo si lo dawtnak nih a uk i a hruaimi Khrihfabu cu dam lo theih lo a si. Cu damnak chungah kan luh khawhnak lai kan dihlak tein kan pahrang cio hmang in Khrih caah Khrihfabu ca i pe cio usih ti kha tuzing ah chim ka vun duhmi siseh law ka caan kha tuthla chung i aa ṭhiummi hna le tuthla chungah a chuakmi hna August chung i aa ṭhiummi le a chuakmi hna caah thlacamnak ka vun peh colh ko lai. Zaangfahnak tein tu thla chungah a chuakmi kan um ahcun kan ṭhutnak tein kan dir, kan dir hna lai. Tu thla chungah a chuakmi Si nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh happy birthday ti kha ka vun chim duh. Cun August thla chungah aa ṭhiummi kan um ahcun zaangfah tein kan ṭhutnak tein vun dir u si law. Khua hnih thum si kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Chungkhar nuam chungkhar ṭha tartlung chantlung tein innchungkhur khar ah khua a sami nan si khawh nak lai Bawipa nih thluachuah ko hna seh ti vun chim duh i Bible cathiang ka rel lai i thla ka cam lai i a dih tikah khan kan ṭhu te hna lai. Psalm number 103 Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Khrihfabu le nangmah hmaika ah tuah dirmi hna hi August thla chungah a chuakmi hna le August thla chungah nangmah min in chungkhar a dirhtu hna an si. An dihlak cungah nangmah thluachuah vanluhnak zungzal um ko seh tiah thla kan cam. Bawipa, nangmah nih nu pum chung an sem ri in him tein na zohkhenh hna i nu pum chung an chuah ri in anmah le kum le camtuak cio chuah camtuak thla a phanmi hna caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nangmah nih anmah le kum rup cio in a phunphun harsatnak vialte na tanpi hna. Cheukhat cu zawtfah dam lonak in a dammi an um lai. Accident ṭihnungmi chungin na chanhchuahmi hna an um lai. Sualnak hreng chungin na chanhchuahmi hna an um lai. A phunphun in Bawipa hnulei an mitthlam in cuanter ahcun Bawipa harnak phunphun kha na tanpi hna i nihin atu caan anmah le kum rup cio chuahcam tuak thla na phanhpi hna ca hin na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa a tang rihmi an nunnak zong hi nangmah ta si ko caah nangmah kut ah kan in pek. Thaizing kong pakhat hmanh kan hngalh khawhmi um lo. Nangmah kut ah um, nangmah nih an ban tein awh hna. Ka dawtmi ka fale hna cu voi sarih tiang an tluk zongah ka thawh zau hna ti bantukin le Bawipa nih an ban tein awh hna i an tluk deng zongah a thawh zau hna tiah ti bantukin voi tampi cu vawlei a si caah hneksaknak tukforhnak an celh lomi ruangah siseh Bawipa vawlei i harsatnak nih hin a hninhsaih tawn hna lai. Cu caan zong ah tluril lo tein nihin tiang na domhtlaih hna bantuk hin nangmah nih domhtlaih hna law nun saunak damnak chap hna law an nunnak a tangmi vialte cu nangmah he a hmangṭimi nangmah sinah lawmhnak bia chim zungzaltu na sunparnak ca an thil ti khawhnak te hmangin le Khrihfabu le midang caah nun a samh zungzal i thluachuahnak kut in lam na hruai hna i cuticun tartlung chantlung tiang in nun sau damnak lawmhnak na zaangfah hna dingah an caah thla kan cam. Tuthla i aa ṭhi-ummi vialte hna zong nihin ah Bawipa kan Pathian nangmah hmaika ah an dir i lawmhnak kan chim tikah an cohlan piak ko. Anmah le innchungkhur khar cio ah hin an i ṭhitumnak in kum zeimawzah cio an i ṭhi-um cang. Fanu fapa thluachuah na pek hna, inn le lo thluachuah na pek hna. Hika ram te ah na kan phanhter i US ram i a rumnak pi zong na kan hrawmter i cuticun Bawipa innchungkhur khar khua kan sak tikah hin an innchungkhur khar ah Bawipa nangmah tu bawi si ko. Nupi le pasal aa theithiammi, aa dawhriammi, fale caah thluachuah hal in thla cam zungzalmi, cun Bawipa nangmah mithmai a zoh i nangmah hmai a kawl i nawl a ngaimi, innchungkhur khar aa dawhriammi, vancung muihmel a kengmi chungkhar ah nangmah nih ser hna law thlua chuah ko hna tiah na sinah thla kan cam. An innchungkhur khar ah bawi si zungzal ko. Bawipa a ṭihmi milunglawm an si. A nawl a ngaimi hna cu milunglawm an si. Cu bantuk mi hna fale cu thluachuahnak an hmu hrimhrim tiah na timi kha an cungah hin siseh law nangmah an ṭihtu chungkhar, nangmah nawl ngaih hi a nuam bik ah a thei i nangmah nawl a ngaimi chungkhar le aa daw hria i na sunparnak a langhtertu chungkhar an si khawhnak lai le tarcung tlung chan tlung tein khuaruahhar in thlua na chuah hna i tu le fa he Bawipa kan Pathian nangmah nih lei thluachuah van thluachuah in na thawmh hna i na sunparnak caah an innchungkhur khar cu a si khawhnak lai nangmah nih thlua chuah ko hna ti zong an ca thla kan cam i hi tu thla ah a chuakmi hna le aa ṭhi-ummi hna caah kan hrelhmi thil zong tampi um hmanh seh kan herh ning bantukin lei thluachuah van thluachuah lam a kan hruai i amah sunparnak lei ah A kan fuhpitu nutling patling sinak lam a kan hruaitu nangmah Thlarau Thianghlim lam hruainak cu an dihlak cung han um in lei thluachuah van thluachuah he an nun chung thomh in nangmah sunparnak ca hmang chin ko hna ti kan duh caah hi bia vialte tlamtlin khawhnak lai kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan ṭhu kho cang, kan i lawm. Kan zapi thlacam hna usih. Pathian Bawipa kan sualnak rel cawk lo na kan ngaihthiam. Kan cungah thlachiat na ruat. Damnak ṭhawnnak na kan pek thluachuah rel cawk lo he kan nun na kan thuamh lawng si loin tu chun caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin na fale hi zat hi na biakinn thiang kan phak khawh caah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa thluachuah rel cawk lo na kan pekmi chungin tlawmte cun hmaika ah kan rak chuahpi. Nangmah nih kan cohlan piak law na rianṭuannak ah ṭhahnem santlaimi a si khawh nakhnga thlaw kan chuah pek piak ko. Cheuhra cheukhat kan pekmi siseh, Bawipa thawhlawm kan pekmi siseh nang nih na rianṭuannak caah Bawipa thluachuah hram law petu vialte hna zong Bawipa na thluachuahnak hi kan rel thiam i a thuhsan zia zong kan hngalh i a hman zia zong kan thiam i a lawmh zia zong kan thiam i Bawipa hmuh lei nak in pek lei ah hin thluachuah a um zia le lawmhnak um zia zong kha kan pem i cuticun thluachuah na kan pekmi hna hi hmailei pek duhnak lungthin kan ngeih chin i cheuhra cheukhat zong hi Bawipa nangmah ta a si tin lunglawm tein a chuahpi kho zungzaltu a chia zungzaltu kan si khawh nakhnga nangmah nih thlaw kan chuah law thiang thlam lam kan hruai ko tin kan nunnak kan chawn kut ap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa thawngin kan nung kan chaw, Bawipa thawngin damnak kan hmu. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam ten nifa ni thar chungah kan hruai, a ṭhatnak mui ceu a kan hmuhter. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik hun khawhnak tawfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, hallelujah, amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si, Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a thei. Hi thil pakhat te lawng ka hngal, Bawipa cu kan lei ah a ṭang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan ngei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik hun khawhnak tawfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, hallelujah, amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si, Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a thei. Hi thil pakhat te lawng ka. Van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik hun khawhnak tawfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu thlua na kan chuah. Nihin ni tiang na kan umpi kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin mipum in siseh, online in siseh, hi bantukin nangmah thangṭhatnak Thlarau tirawl hrawmṭinak caanṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah na min kan i thangṭhat. Bawipa, tuchun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi tampi an um i inn ah siseh, siizung ah siseh aa thlopmi zeimawzat an um. Bawipa, nangmah nih umpi hram ko hna. An zawtfahnak le an intuarnak vialte chungin Thinlung taksa thlarau damnak kan hmuh khawh nakhnga zaangfah hram ko hna. Na fapa Pu Khen Thang zong aa kuanak in a kum an a si cang. Sihmanhsehlaw a zawtfahnak nih a pumsa cungah a tak cungah Bawipa harnak a pek lo caah na min kan in thangṭhat. Bawipa na sunparnak langhter law kan Pathian aw na thil ti khawhnak langhter hram ko tiah kan in sawm. Pi Ni Tin Ṭial zong Bawipa sibawi te nih an thlopnak vialte thlua kan chuahpiak law a rauh hlan ah damnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga na fanu nunnak zong in na sunparnak langhter hram ko tiah kan in sawm. Bawipa na fapa Mang Khup Lian zong a nunnak ni himter ca na min kan i thangṭhat. A rauh hlan ah thinlung taksa thlarau damnak ṭhawnnak kan pekpiak law Bawipa na thil ti khawhnak sunparnak langhter hram ko tiah kan in sawm. An min kan chim khawh lomi tampi an um rih lai. Bawipa nangmah nih zaangfah hram ko hna. Nangmah sinin a rami daihnak hnangamnak le thinlung taksa thlarau ṭhawnnak damnak he khahter hram hna law na aw theihter hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, Atu ah hin CBC USA mino Kentucky ah Bawipa camp an tuah cuahmah lio a si i cawnpiaktu vialte le hruaitu vialte nangmah nih dirpi hna law minung 800 900 hna nih Bawipa thlarau tirawl hrawm in na bia an cawn tikah nangmah nih dirpi hna law thlarau mei alter law kan Pathian Bawipa ṭhanghnak lianpi he lam hruai hram ko hna. Kan mino hi vialte minung nih Bawipa na biatak chungah Bawipa an i peih khawh nakhnga an kal lio bantuk si loin an kir lei ah Bawipa thlarau ṭhawnnak he nunnak thar he an kir cio khawh nakhnga kan zangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, kan ram ṭhat lo ruangah Bawipa Ram chungah hrum-aimi tarnu tarpa ram chungmi vialte an hrum-ainak kan theihpiak hram ko. Kan Kawlrampi cu Bawipa hrum-ai cuahmah rih ko. Federal democracy an duh tikah kan Pathian ram chung pumpuluk in Bawipa an tho i an doh. Bawipa ralkap hna zong nih an ṭhutden a tlau nak hnga lo, an ṭhutden an sung nak hnga lo, an ṭhutden a feh khawh nak hnga ding caah Bawipa mifim mithiam tam tuk an thah hna i an tlai hna i thong an thlak hna i cu bantukin ramchung mi harnak an pek cuahmah rih. Bawipa kan zangfah hram ko, kan ram hi a rau hlan ah federal democracy ram ai thleng khawh nak hnga ding caah na kut kan sam piak hram ko. Kan Chin miphun zong mi tlawmte kan si i hruaitu aa timi vialte nih anmah ṭhutden le anmah pengtlang le anmah nawlngeihnak hmuh khawhnak caah si loin Chin miphunpi huap in Chin miphunpi mithmai zoh in lungrual tein an dir i Bawipa teinak an hmuh khawh nakhnga hmunkhat te an dir khawh nakhnga kan zangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa America rampi zong hi thlua kan chuahpiak hram ko. Kan Pu Donald Trump le hruaitu vialte, cabinet vialte, White House a rianṭuanmi vialte Bawipa nangmah nih zangfah hna law kan Pathian Bawipa ramchung mi harnak petu si loin ramchung a daihtertu le a ṭhawntertu an si i himtertu an si khawh nakhnga zangfah hram ko hna. Vawleicung ram pumpi ah daihnak phortu an si khawh tiang nangmah nih dirpi hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin na ke hram ah kan ra. Khrihfabu na kan zangfah i pawcawmnak ding ca rian a ṭuanmi Bawipa saṭe dang ah arzuatnak ah siseh, thingthei anak le susi tuahnak le Bawipa cu bantukin hmunkip ka kip ah rian a ṭuanmi vialte nangmah nih umpi hram ko hna. Khuachung in susi a tuahmi hna, dawr a tuahmi hna, Bawipa company kip ah rian a ṭuanmi vialte hna, Bawipa mah le pawcawmnak ding caah na pekmi hna an pahrang cio in rian a ṭuanmi vialte hi nangmah nih umpi hna law Bawipa sungzatlaknak le kan Pathian Bawipa harnak chungin luatnak pe hna law pawcawmnak hi man hmu i Bawipa an rianṭuannak cio hi Bawipa kan Pathian na aw an i theihnak nangmah he an i tonnak nangmah he bia an i ruah zungzalnak a si i Bawipa an thluachuah hmuhnak a si i cu bantukin peknak an ṭhannak le thlacamnak le Bawipa thangṭhat nun biatak nun an ṭhannak hmun ah thlua kan chuahpiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fale vialte zong fimnak chap chi hram ko hna, hngalhthiamnak chap chi hna law fel tein sianginn an kai i Bawipa doctor tampi kan pe law, engineering tampi kan pe law, na rianṭuantu tampi kan pe law, scientist tampi kan pe law, Bawipa hruaitu tampi kan pe hram ko. Kan fale vialte an sianginn kainak ah Bawipa nangmah nih dirpi hna law, miṭhalo pa kut chungin him tein chia hna law, na biatak chung an ṭhan i nu le pa lawmtertu le miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga kan fale vialte an thinlung ah nangmah nih bia chim hram ko tiah na sinah thla kan cam. Tuchun zongah Bawipa na ke hram ah kan ra, na fapa hmang in na bia kan thlah piak hram law, Bawipa kan Pathian mipum in rami le online rami vialte nih Bawipa kan theihmi na biatak siseh kan in pek ṭhanmi vialte hi kan nun thlengtu le kan nun Bawipa khiah dih cikcek tu a si i Bawipa na biatak chungah kan pil khawh nakhnga kan zangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. A tangmi kan caan kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh ṭhan, nangmah sunparnak ca kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak in Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna lai. Tuchun kan rel dingmi Baibal Thiang cu Salm number 46 relnak pakhat in a dongh tiang si lai. Kan dihlak kan rel hna lai. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu i hnin in tlang cu rili chungah tla hna hmanhsehlaw ka thin a phang lai lo. Rili tilet cu tho in on hmanhseh, tlang zong i hnin dih hna seh ka thin a phang lai lo. Pathian khua cungnung bik Pathian inn thiang ah lawmhnak a ratpitu tiva pakhat a um. Pathian cu khuapi chungah cun a um i zeihmanh nih a hrawk bal lai lo. Zingka tein amah bawmh awkah a ra lai. Miphun cu a ther in an ther, pennak ram cu an in hnin. Pathian aw cu a thang i vawlei cu ti ah a cang dih. Lianngan Bawi Bawipa nih a kan umpi. Jakob Pathian cu kan himnak a si. Ra law, zohhmanh, Bawipa i a tuahmi hi zeitluk khuaruahhar thil dah leicung ah hin a tuah. Hi vawleicung pumpi ah ral cu a daihter dih ko hna. Likuk cu a khiah hna i fei cu a hrawh dih hna. Phaw hna cu mei in a khangh dih hna. Raldohnak kha ngol u, a ti hna. Cun keimah cu Bawipa ka si hi hngal tuah u. Miphun vialte hna uktu cu ka si i vawlei pumpi ah a ngan bikmi cu ka si, a ti. Lianhngannak he a khatmi ah a um. Jakob Pathian cu kan himnak a si. A Baibal thiang kan relmi cungah Pathian nih thluachuahnak in pek piak ko seh. A sang bik vancung ah khin vancung pennak Pathian pennak tlun bantukin Pathian dawtmi Khrihfabu le family nan nunnak cio ah vancung pennak Pathian pennak tlung ko seh. Pathian dawtmi Khrihfabu ah luh khawhnak nawl a ka petu le upa khuakhang laireltu nan cungah kai lawm tuk ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Nan ka tlaihchan Pathian nan dawt caah bupi ca zongah voihnih nan ka sawm cang nain kei hi kai manh lo tuk caah ka rak ra kho lo i atu ah kan nau thawng thanhmi nih a van chim bantuk khan main ministry tu nih hin voihnih nan ka sawm i kannih kha a caan kha van i sersiam khawh si caah khan ka rak ra kho kai lawm le kei hi din lo tein thawngṭha bia chim pengmi ka si. A caan ah home crusade zong khi a buai tukmi cu ka va luh hnawh pah lengmang ve hna. A zapi cun ka kal kho lo le thlacam ca kan duhmi hna cu kannih thawngṭha chimmi pawl zong hi thinlung dam kan hau, mitku vuai kan hau, family aa rawkmi, thinlung aa rawkmi, nupi le fale zohkhenh thiam lo tukmi, va le zohkhenh a thiam lomi le Khrihfabu a dam lomi a damtertu dingah Bawipa nih a kan hmanmi kan si. Vawleicung khual khual khuaka kip ah ram kip ah khual tlawngmi kan si caah nan thlacamnak tein rak ka dirpi ve u ti kha sawm kan duh hna. Cun Pathian khamhnak co tiang lawng si loin Pathian biathli ka thei tiang ti lawng si loin rawl ka ul ve tiang ti lawng si loin piangthar toidor nun a neimi ngaihthiam nun a neimi Bawipa nawl ngaimi miding fel fale nih ka pa aw nangmah ruangah thluachuah kan hmu ee ka nu aw nangmah ruangah thluachuah kan hmu ee timi nu si khawhnak dingah khan thawng chim kal peng ding ka si caah ka dirpi u ti kha kan ṭuanṭi hna lai ti kha bawmh kan hal hna. Thaizing zong hi tuzan lei zong kuam lei rami vialte kha i tonnak um lai ti si. Phone te zong ka van ka chawn ve na khan kei kha thaizing khual tlawng colh ding ka si caah RN lei ah khin Khrihfabu kal ding ka si le ka kai tel kho lai lo. Atu hi caan um a um tuk lo, caan um lo. Pakhat ah pung kan di lai ti si. Kan nih pawl hi phung kan chim ah a sau ngai tawn le zeikhom si ah ka chim manh lai lo, tawite lawng chim kai zuam lai i tuchun ah a tawinak tein chim ka duhmi cu pekchanhnak kong chiara ka thawhlawm peknak kong te kha ka chim te lai le atu hi nan tampi chun kan cawn ah kan cun kan tlawm deuh mu. Revival Crusade te hna i nupi le fale biakinn ah a chuahpi kho lomi cu pasan tlai lo taktak, thluachuah mu ding zong ai tlak lomi nan si cu. Thlacam zong huam lo, Bible carel zong huam lo, chungkhar pumhnak tuah zong huam lo, rian lawng hrut lak ṭuan hi tlau hram i thok si cu. Miphun mipem vialte an tlaunak cio cu bak si ko. Satan nih tangka an lemnak cu na luat kho lai lo, kan cawn cang kha. Ka chimmi hi zum, thlacam man huam lo kha. Tuchun ah tawitein kan chim lai i Paul mifim pa, vancung pennak chung a lutmi pa, cathiam pa, power neimi pa nih Korin khuami hna bia cami hna cu Korin kuat hnih a ngan 13 a hme 11. Atu cu ka u le ka nau hna, dam tein rak um u, nan umtuning kha rak i rem u ti. Na lung chungin mi huat hna neimi na si maw? Pathian na lawmhter kho lai lo. Ai phorhlawmi na si maw? Pathian nak nan tangka fak tuk a duhmi na si maw? Vawlei na ca har peng ko lai. Chungkhar pumnak tuah huam lomi na si maw? Na fale nih na khupbil hi na thlacam an hmu maw? Nikhat i nazi cheu te tal Bible ca na rel pengmi na fa nih na mit an hmu maw? Fale ca zong ah zohchun awk a tlak lo tukmi nu le pa kan tam tuk. Biakinn chungah zarhpi ni a kal ko nain inn chung hell a tam tuk na hmu ko lo maw? Keimah hi dong lo vak pengmi ka si hi. Biakinn chungah ni ko nain nu le va i ṭi lomi an tam tuk na thei ko lo maw? Fasual vaping a tuahmi, meithal he tlong lengmi, zei ruangah nu le pa Pathian lung a tong lomi fale lawng te si dih. Ka piangthar ti sawsawh hlah. Piangthar chungkhar ai rawkmi rel cawk lo. Hling bantukin fale chutmi hna tam tuk na hmu ko lo maw? A straight mi pawl, anxiety neimi pawl, depression neimi, mi piangthar lawng te. Zeiruangah? Bible carel zong huam lo, thlacam zong huam lo, nun zong cawn lo, chungkhar pumhnak zong tuah lo, tangka lawnglawng kawl, a rum zong na rum bal la lo kha. Na thi ding le cang he ṭhat in thei. Fale zong nih khuazei zawn mani ka pa nun kai cawn ve tuah lai, ka nu nun kai cawn lai ti awk pakhat hmanh um lomi. Na thin tawi le na thlacam huam lo dan cawn lo ah. Na nupi dawt thiam lo dan cawn lo ah. Na va upat thiam lo dan cawn lo ah na cei te lai. Tampi kan cawn cang i a hong lomi cu nan van chiat si ko le online kan rak ngai ti ko e chun kan cawnmi na san thlah lo kha a biapi tukmi lawng te kan cawng le a ngeih nuam lomi pakhat mu nan a ruah zia tu thiam u Lai nutung pawl hi fa pathum pali tiang an neih hnu hmanh ah hin nu le pa sinak tuahmi khi diremhnak a tong lomi nun tam tuk. Lai pa kan hruh tuk kan thiam lo tuk ruangah kha pawl kong zong kan cawn kha a cheu cu nan ningzak hoi la ti ningzah ding ah nan ningzak lo zah lo ding ah nan ningzak cu thiam ṭung lo ah hin kha ruang ka naupa nih ka hal te timi si kha hihi mirang hna le miphun dang cu an thiam fim cu caan rel cu kha zong kha cawn chih hau mi zong kha kan cawn cu cucaah biacah kan duhmi hna cu chungkhar pumhnak a tuah bal lomi rak thok Nupi le fale lu cungah Jesuh Khrih min in thluachuah pe bal lomi rak pe hna. Fale he hmunkhat te ah Baibal ca rel ṭi bal lomi rak rel. Na khubil, na thlacam, na fa nih a mit bak in hmu seh. Na nupi dawt thiam hmu seh, na va upat hmu seh, na bawipa ṭih hmu seh. Piangthar mi ṭhalo, mi thintawi, mi uah, mi zer. Nan tam khawh ning hi ṭapi phu lawng te. Si ko lo maw? Dawtnak lawng te ka chimmi si. Laimi bak ka si. Atu ram thumnak ummi kan rawk cang ning hi zoh hmanh. Ka chim ah a tam taktak mi si khual ka tlawng peng cu. Cu ruangah tlau phun khat ngai simi cu chungkhar pumnak tuah ti lo, nupi le fale he khubili thla cam ti lo, chungkhar pumnak tuah ti lo. Hi kan bei Bible ti cu khuasak tintuknak ca fak tuk i rian ṭuan le tuante thoi tlai pi lengmang i santlai lo an si ti cu. Na fanu na fapa hong tlangval te la le aw biakinn phak an duh lo cu nai muai cawk te la lo kha. Nu le pa hna bia ṭhalo chim mi cu a chim ve te na celh la lo kha. Biar ding kuak zu biakinn phak duh lo na si ahcun na fa nih an lawh te tikah cun na ṭap ti lai kha. Thluak chuah nga lo an ngakchiat lio tein cawnpiak khawh an si lio ah thlacamnak he rawlulnak he fel taktak in Thiang Thlarau chungah luter. Chungkhar vanram dirh hau cu. Kei zong ka fale keimah nak ngan ngan an si cang. Ka chimmi ka tuahmi lawngte ka chimmi si ko cu. Ka fapa ika na chimmi cu hi khuasak tintuknak ca fak tu rian ṭuan le tuante thawh tlaipi lengmang i santlai lo si ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh karah an herhmi pek ko hna ti. Kei zong ka co ve cu. Salm fung 20 le fung 127 relnak pahnih pathum in kan zoh tikah ka fapa Ephraim hi kum hlei kua si i college kai ve le civil engineering a kai bia ka halmi cu hitin ti papa ti hawi ki ti ahohmanh rian kan ṭuan lo kan innchungkhar kar ah ko ha si rian ṭuan nang fangkhat man pe balo na tangka tu ama nih ai lak chin ti zeitindah hi vialte minung na kan cawm khawh kan inn bil ka thei kan motor bil ka thei dih te ka fa Pathian thluachuah timi cu a dih kho lo unlimited cu lakha timi cu limit nei cu YouTube ah ka chimmi ka tampi ngai tampi ka chim lengmang mi thawngṭha bia nan pem kan pem tikah hin cun aw thluachuah nih an dawi ti la cu atu cu thluachuah nan dawi nak nan thi ding hi aw nanmah level cio in nan si lai kanmah level cio kan si lai cu na thinlung na tuahsernak nih Bawipa a lawmter lo ahcun a zeitin si ko lai lo Bible carel rumro hmanh huam lo thlacam rumro hmanh huam lo a si Pathian le ṭhannak ding lam zong thiam lo cu nu le pa hmanh nih Bible carel kan huam lo cu kan fale cu an rel bal lai lo nangmah man in na khup nai bil lo ahcun nangmah nih ngaihthiam nun na nei lo ahcun zeiti men na fa cu nei cia ta la thluak zong mi tuah pa ding su kan Pathian biak ning hi Pathian nih a kan zoh lai ani chuak tuk la ka timi cu Pathian in nangmah serem ning men keimah duh ning biak nga lo amah duh ning biak kan cawn cang kha Pathian a lian ngan tukmi hmai na duh paoh nung kho lo. A hrutmi lawng pei um ko cu. Khakha van kal tak rih selaw. Cun ka chim lengmang bantuk khan maw Pathian Bawipa nupi le fale na ka pekmi hi zeitindah ka hruai hna lai Thiang Thlarau hong ka bawm ko law thla rak cam lengmang. Bawipa pasal va na ka pekmi hi keimah duh pong ka hruai thiam lo ee. Hruai thiamnak ka zaangfah law thla rak cam tuah. Thluachuah phurtu nu, thluachuah phurtu pa si ka duh. Maw Pathian, cawnpiaktu thiammi Pathian rak ka zaangfah tuah thla rak cam. Kei zong ka cam bak ve. Nangmah nih cun na chung chuah fa na duh ning tuah khawh lo. Na samfang tang tla na bunh kho lo kha. Cu ruangah hika kan pastor te an si zongah hruaitu ṭha ṭha vialte kan nu le kan pa vialte nan si zongah Bawipa na kan pekmi Khrihfabu pi hi kanmah duhning in hruai nga lo caah nangmah duhning in hruai kan thiam khawhnak ah fimnak rak kan pe thla cam rawl ul kei zong mu Lai mipi vialte ai rawkmi sersiamtu ka si khawh nakhnga Bawipa rak ka zaangfah ko law suingun chawva ka duh lo eh rumnak ka duh lo minthan ka duh lo ka phur ko lai lo ka duh lo ka timi rawl ka ul zungzal ko cu minthan ka duh lo rum zong ka duh lo Laimi nih kan phur kho lo cu ruangah Jeremiah a ngan pahra relnak 21 ah Bawipa kha ruahnak kan hal bal lo cucaah cun kho on tong lo e ti ka la ka chim lengmang mi si minung a thong thong mai ka dir zuri pa hmai zongah a zarh in ka um ti bantuk si ve le Mifim cu a kaa chung chuakmi bia nih upatnak a pek a ti. Kan pa le mifim Bawipa a ṭihmi hna minung hawi Pathian sermi minung cio Pathian muikeng in sermi minung hi an upat dih hna cu. Bia an chim deuhdeuh ee kan Laipa hi bantuk tampi chuak hna selaw. A fim ning le a cawnnak san ning le ai toidor khawh ning minung hawi upat a thiam khawh ning an chimmi bia nih a cawisan chin lengmang hna. Asinain keimah hei ti phun i mi pawl khi cu kanmah te hna man nih khin aw miphun a kan hruai ko lo nain kan rawk cuahmah te lai Pathian lungtong lo hi. Meeting tuah te hna zongah kei zong Khrihfa pa saupi ka ṭuan ve i ka theih tuk. Pasal hawi nusal hawi na ceilak ṭhuat hmangmi pawl cu nangmah meeting telnak an nai tel lo an i nuam deuh lai. Na dir ah an in ṭih lai. A kan ṭhuat ṭhan lai tin theih cu. Pulpit cung te na na kai i duhpaoh biachim mang mi minung hawi cio upat lo duhpaoh na chim si ahcun nangmah pulpit kai hi man ṭih la. Sau tuk te na ngol ngal lo biachim mang bantuk thlacam caan ah sau tuk hi ti pawl na tuah si ahcun kai nai tim bak ah hin an lungrawk ci la. Asinain na fim ahcun Bawipa na ṭih ahcun pulpit na kai lo nak sau e ziah kai bal hnga lo kai na van i tim ah an i lawm tuk lai. Hmaizarh ah thawngṭha chim lai tiah cun pumh an i ngeih dih cang lai. Meeting voikhat nai tel lo tikah anih pa tutan meeting tel lo cu a poi tuk ee. Na dir lonak sa ah van dir cang selaw ṭha hnga nan ti lai. Hi pawl kong vialte hi cawnṭi ka duh tuk nain kan cawng kho lo, a caan um lo. Nai ah Lautu Khrihfabu ah zarhkhat crusade kan tuah i hmurka hman ning pawl, meeting tuah ning pawl le pulpit cung caan hman ning pawl kong kha ka chim lo. Australia nih kan tlawngmi an um le an tlawngmi hna an um le cu ahcun zan le tawi tein ka chim le an upa pawl nih an timi hi pei biakinn chung na kan cawnpiak ding si cu an ti. Pulpit cungah ai dawh ngai ko nain meeting i vuak ngammi dawn an tam tuk cu aw. Mi lung a fatermi minung hawi upat thiam lomi pawl kan tam tuk cu. Cu bantuk nih cun Khrihfabu ka dawt ti zong chim lo ding. Church chairman nih tahchunhnak ah zinta pakhat ah voi thum lawng na dir lai. Voi khat na dir ah 5 minute pasal na duhnak na tlinter lai. Khakha a zul khomi ka mifim. Silo i mah nih ṭanmi neih voi thum le voi li le voi nga dir duh. Minute 7 le 8 pahra chim duhmi pawl cu Khrihfabu a buaitertu bak. Khakha tawi tein si ko seh. Mifim mi cu an biachimmi nih a cawisan chin lengmang hna. Bawipa ṭihmi hna pawl. Hika hin tuchun cu pekchanhnak kong chim ka duh caah a kan damtertu Bawipa a si. Na kut dong pakhat ah fa cun rian na ṭuan kho lai lo. Pahnih ah fa cun pathum fa cun na ṭuan kho lai lo. Na kut dong pakhat a dammi lawng han fangkhat in tuak hmanh. Zeitindah Zarhpini zingka Sunday morning i thawhlawm kan thlak ah fangkul tang a thla ngammi cu paral ṭha bak nan si timi si. Kan rak peuh lo cio caah hlan ahcun mu. Atu Bawipa nih a ka zaangfah bakmi cu a hlan ahcun kan nupa in kan si ko. Fangkul veve hi thlak ding ah hin kan i ken. Atu cu Bawipa nih a ka zaangfah cang caah a si lo. Ka tang ka bawm chungah a ngan cem paoh thlak ding kha zakhat ca ma zakhat ca 50 50 zirunga a kan damtertu thluachuah vialte kan petu Pathian ca. Curuang nan nih Khrihfabu zong zarhpini ah rian a ṭuanmi paohpaoh 1 hour na lak kha tal na san bak na san ahcun na san tikah Bawipa ka pek timi lungput na nei la cu. Ka tuah ning in tuah ve pastor man in ni cawn cu thluachuah ka co khawh ning course. Cucaah tahchunhnak ah fang fanghra i a thluachuah ma tam deuh hnga fangkul thluachuah fangkul thluachuah tam deuh lai. Kha ruangah khan zarhpini zingka nan thawhlawm bawm sanmi ah hin rianṭuanmi paohpaoh nih cun na zarhkhat chung i damnak an petu Bawipa Pathian sinah hin 1 hour na ṭuanmi tal cu rak san bak na san tikah Bawipa nangmah kan pek lungput rak nei pakhat. Cu hnu ah hihi philh hlah u ti thlaici tlawmte tu mi nih mi nih cun tlawmte lawng a zun lai a zun tawn. Tampi a tuhmi nih tampi a zun. Lobi te tuahmi nih facang tampi neih khawh si lo. Fangkua hra lawng a ṭhami nih tangka thluachuah tampi hmuh khawh si lo. Na thlau zong man in zeihmanh a poi lomi te hna Pathian pek hi na ningzak lo ma? Trip mani te hna hotel ah riak pengmi ka si le fangkul tang ka chia bal ṭung lo. Lamkam i humlet na pekmi luklak na pek lengmang na ningzak lo maw? Zeitin me Pathian hmai na kha America nan phakter tu ho Bawipa. Fanu fapa ṭha motor ṭha inn ṭha lo ṭha an petu Bawipa. Ṭuan khawhnak an petu Bawipa. Zeitin dah hmai na kha? Midang kha thil va ṭhen hna u. Nannih zong Pathian nih an ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zawi kho le zawi kho loin nan kut chungah an thlet hnawh hna lai. Midang ca nan manmi tahnak le relnak kha Pathian nih nanmah ca zong hman ve lai ti. Luke a ngan paruk relnak 38 ah. Na fale khong tonnak dingah pekchan ai pehtlai bak mi si. Zumhnak pekchan ai ṭhen kho lo. Nan theih bantukin Elisa kong kha siangpahrang pakhatnak a ngan le sri me pakua Elijah kha Pathian nih a chawnh i va kal law Sidon ram, ram khua ah khin Zarephath nuhmeinu nangmah cawmtu dingah rawl petu dingah kan chiahpiak cang a ti. A va kal ah tikah khan thingreu te rak khiak cuahmah kai hnawh tuk rian a caan um lo caah a rak khiak cuahmah i Pathian prophet Elijah nih timi cu minu ti din khat thawl khat ka pe ti pek hnik a van tim lio ah khin changreu hlum khat in van ka pe ṭhan a ti man ka pek chih ti Pathian mi ka fate he changvut pei khat kan nei chiti kio khat kan nei i mah cu kionak ding ah cun thing ka khawm lio kan ei lai i a di lai kan thi ko lai ti ei ding um ti lo ti Pathian prophet nih zeiti minu keimah van ka pe hmasa a bia khi ngai hmanh ei hmasa hlah keimah van ka pe hmasa minu nih no kan thi lai ti lo ai rem ai rem a pek bak o tang si lo van ka pe lo cu nu nang na si lai ti ei ah cu a di ding mi pek khat ti cu a van pek ciama mi zei ti Bible nih chiti um an reu ti lo i changvut um a reu kho ti lo ti a dih kho ti lo ti kan Pathian hi aw van khi dawh ser cu vei dawh ser cu nangmah keimah dawh kan ser cu hi Pathian a lung na lawmter ahcun vulei thluachuah lawng si lo van thluachuah na co chih lai a cheu cu vulei thluachuah lawng hi thazaang man so lawng nan co hi vancung thluachuah co lo min tam tuk cu aw cucu midang ca nan hmanmi tahnak relnak kha Pathian in ca hman ve lai midang ka thil va ṭhen na law ṭhen na si ve lai na kut chungah Pathian an thlet hnawh lai rel sawhsawh ding si lo tuah taktak mi pakhat khat nih siang tein a ṭhen a ṭhen siang tein a ṭhen lengmang i a rum chin Pathian caah sian lomi ka nei lo. Ka caan soisel thangchiat zong kai siang dih. Ka tangka sian lomi ka zei lo. Pathian. Pathian ka ca sian lomi nei ve lo. Pathian ca temtuar zong nai siang lo, na chawva zong nai siang lo. Pathian ca ka ca a khiar bak la ti rak thei ko. Hodah cei lai nangmah ma te cei ko lai. Cu hnu ah hika hin a rum chin a dang pakhat nih tinsi chin um i herhbaunak lawng a miak ko. Nun va siang law na rum lai kan Bible nih ti. Keimah cawnpiaknak pastor scientist fim pawl si lo. Kan Bible nih nun va siang nan rum lai. Pathian ca nun sian. Kan sawm hna. Ka siang bak ve kei zong. Hika zawn ah hin a rannak in chim ho ca khan ah Malakhi kong ho nih chim cio si BC zili som nga an zanga school karlak ah minung Malakhi ngan pathum rel nak hlei pariat ah minung nih Pathian cu hlen awk si hnga maw si hrimhrim lah nan ka hlen bak Serciami minung luklak nih sertu Pathian hlen cu hruh ngaingai khi si aw. Nan ka hlen. Nan chera che kan le nan thawhlawm ah nan ka deh si lo maw? Nan nih nih nan ka deh caah nan miphun ning nan miphun pi ning nan dihlak cungah chiatserhnak a um a ti. Tu chan ahcun chiatserhnak cu an kal ti lo na zin na ton lai. Fasual na nei ti lai. Tangka tampi nei ko nan lungrethei pengmi zawtnak fahnak chera cheukat thawhlawm ṭha te a pe lomi cu fachim ngai lo nan nei ti lai pakhat cu lawng si lo na tangka a zunak hi laitlang ah zut thul la zawtnak fahnak zut la na motor zut la a phi hrim na phit cawk la na cei ti la Pathian chaw man a fir ngammi minung ci tuak sa Inn bill na pek lo cun inn in chu lai. Motor ka bill na pek lo cun an i chu lai. Credit bill na pek lo cun credit bureau an in send lai. Pathian chawve pi man ai thu no ngam mi ṭih nun khawh ning na thei ma? Lamkaltu ngan panga relnak pakhat Anania le Sapphira kong khan um u cu an neimi thil pakhat an zuar i a cheu an i thuh i a cheu bak kha Peter lamkaltu sin an kalpi. Peter nih kan a zoh thei colh bak. Kei zong i mi innchung ka lu ah hin ti cheuhra chi ka pek lomi ka thei colh hna cu. An zatein ka thei hna lo, ka theimi nu lengmang cu. Nan thil zuarmi cu nan zuar hlan zong nanmah ta, nan zuar hnu zong nanmah ta. Na van putmi taktak hi maw nan zuarmi a dihlak cu si ti le pi mipa nih khan si lo a cheu lawng kan van put ti loin hihi a zate si ko ti. Satan cu zeiruang dah na lung cu na ukter? Chera che ka tholom pe le ko mi kha Satan uk mi pawl nan si cu. Mipa pakhat cu su si dawr ting kuli ting thum man nei as asala ar in chera che ka pek um ti lo timi thawngtha kha ngai lengmang i amah nih a ngeih lawng silo an Khrihfabu a hlonh chin a thlah lengmang cu. Cu ka bu cu voi hnih ka kal cang le a donghnak ni a hong i pum crusade zong kai lo. Chera che ka thawhlawm pe lomi cu biak American um ko zongah lungre thei pengmi fasual nan nei lai ka van ti cu zan ah hotel ah hong ka leng cu zapa nang na phungchim lo phungchim lo lo hawi dang cu pek i thluachuah umnak kong lawng nan chim le pek lo i ṭihnunnak kong he chim tung lo ti fapa pahnih ka nei i an pahnih in bistol an nei veve ti zu an ri si an ri ti zeitik hmanh ah i nuamh timi kan nei ti lo ti kan nupa in kan thi e Chera cu kan pe maw ti siapa ka pe lo kan chim ti rak pe kan i tong kho ti lo hi ka bak ah hin zeicahdah Satan cu na ukter na li na chim ca ti bak a tlu le thi ko kha a nupi tlawmpal ah ra ve nan tangka mumi si bak na si ko oh na va an vui le atu na va a vuitu pawl ka an dir ko hi bak ai teng le thi ve ko Pathian deh hlen a ṭih nun ning hi na ral ṭha hlah ca. Zeirung ram mi hi khawng kan ton ton lo. Pathian chawpi lomi kan tam tuk. Tawinak in si ko seh. Malakhi a ngan pakhat 12 in kan zoh siah cun ti a tanglei kan zoh siah cun dah chim. Nannih nih saṭil ṭhaṭha nan i chiah i a zawmi a hnak tinah a bulmi pawl nan ka pek. Hi. Hi ruangah hin chiatserhnak nan cung um ti. Nanmah ca vial ah inn ṭha lo ṭha tangka tomtom le motor ṭha ṭha nan nei lio ah ka ca hin nan thlau zong min zeihmanh poi lomi, humlet nan pekmi zong nan zei poi lomi, ṭhimani nan pek zong nan zei poi lomi, nan thlau zong nan kir hnawh lomi nan ka pek. America na kum ko kum hra kum hlei nga am cang i thawhlawm na fang hra lawng pek zei na ning ca che le ti mi si. Hi zong le hi zat a liam i liam mi thluachuah nun va siang na rum lai. Chera cheu ka cu a dihlak in thawhlawm in a rak pu. Cun ka inn chungah rawl um seh. Ka hneksak ngat tuah u ti. Bawipa nih zei kong hmanh na hneksak a duh lo. Peknak kong ah hneksak a duh hi. Ka hneksak ngat tuah u. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh na le thlet hnawh na lo. Ka hneksak bak. Ve aw na pek tikah hin ti. Na rak pek lomi kha na thih tiang na cham khawh ti lai lo caah na khup i bil law nawl neitu kan siangpahrang a luktu nawl. Maw Pathian Bawipa ka thi lo ka cham kho ti lai lo e. Cheura cheu ka ti fel ten thlacam bu ten pe lengmang na fale man zaw la lo kha. Motor accident man na tong la lo kha. Keimah ngun chum nih ka thei dih ka ton dih cang. Ka rak in pek lomi vialte maw Pathian ka ngaithiam ko mu, ka rak pemh lo caah si tiah Bawipa ka nawl. Cu hnu ah teh atu kai tlaihmi te hi ka pastor ka pe lo mu. Khrihfa pa ka pe hna lo, nangmah bak kan pek ka cohlan piak ko ti. Hiti ka tuah hnu thluachuah ka hmuh khawh ning cu khuaruahhar si ko. Bible nih mi cu kan hneksak na tuah. Van in ka van kol ka kan hon no na lo na lo. Kan thlet no na le thlet no lo. Au chimmi me si Pathian. Nan vawlei Israel mi hna cu nan theih bantukin ti misur an cing i a hang zong an din, a thei zong an car, rawl ah an rawl thaw bik a si. Chera che ka thawlawm pek lo tikah rungrul putit ka thlah nawn a ei dih, a thi dih, a car dih. Zei ruangah innchung kan dam khawh lo? Na lungfiang ko lo maw? A van timi cu nan vawlei nih a chuahmi thil a hrawktu hna le nan mitsur ruang car ko in a tuahtu putit kha bawk ka kham hna lai. Tuak hmanh law rungrul le putit kha bawk ka nawl neih khawh hna cu. Fasual zong hi an remh piak khawh dih. Thinlung zawtnak, thlarau zawtnak damter khawh dih. Thluachuah mu khawh lonak vialte a on khawh dih. Motor accident tong lo an ven khawh dih. Tuah hme aw, rungrul le khabok rumro khi ho nawl neih khawh hna cu kan Pathian nih hin. Zeiti nan mitsur ruang a car a carmi cu chera chek le thawhlawm nan ka pek cang caah a sur in ai sur cang lai. Tiah ralkapbu bawipa nih a ti ti ralkapbu bawipa kan Pathian nih nan ram cu dawtmi ram ti a si lai caah miphun vialte nih lunglawmmi an in ti hna lai tiah ralkapbu bawipa nih a ti. Chera chikat a pe lomi khuaawng nan tong lai lo. America nan um ko zongah thinlung thlarau a zaw pengmi an tam tuk a khat an khat. Mi tampi nih chera chikat pek hi nawlbia sin ti. Nawlbia cu Moses chan ai thok. Moses hmanh a chuah hlan ah hika hi BC zasari thongka zasari in thongka zakua karlak ah Genesis a ngan 14 relnak 18 ah Salem siangpahrang Melkhizedek cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu kha a rak phorh i thluachuahnak a pek i van le vawlei sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuahnak pe ko seh a ti. Na ral an teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh tiah a ti. Abraham nih khan chera hranchaw a hmumi vialte chera che khan a pek a ti. Kan pa le Baibal cawngmi nih an theih lai i Melkhizedek hi a nu le pa an thei hna lo ti si. A thihnak zong an thei lo. Pathian nih vawlei ah van chiah lak ṭhan rua timi si cu. Hihi nih hin Abraham thluachuah rak pek lio khan Abraham nih hranchaw mi vialte kha cheuhra che a pek te. Moses a chuak rih lo kha. Moses chan ah cun BC thongkhat zahnih pahra in thongkhat zahnih 50 karlak ah Number 18 relnak 25 cun Bawipa nih Moses cu cu hlei ah hi bangin Levi mi cu na chimh hna lai. Israel mi hna sinin cheuhra cheukhat nan ro caah ro caah kan pekmi hna cu nan lak tikah cu chung cun Bawipa sinah pekchanhnak nan pek lai. Cheuhra cheukhat chungin cheuhra cheukhat ka ti. Pastor zong cheuhra cheukhat eimi an si. Nan ei tikah tha Pathian bia ning te si le ei ding si mu. Mah kha cheuhra cheukhat nan pek ve lai. Kannih cu lakha eimi kan si lo i Pathian kut ormi kan si caah kan hmuhmi vialte fangkhat hmanh luai loin ka pek dih. Mi nih zeitindah siachum inn na cawk khawh? Income zong neih ṭung lo an ti. Ziah Pathian ca cun a fawi tuk cu ta. Bawipa nih fimnak kan pek cu. Mi min man na cawk ti ziah zei ruang dah inn cu mi min cu ka cawk ci ta la. Bawipa hi aw khuaruahhar taktak Lazarus nili a thi cangmi ka tho ti cu. Tilet ṭhawngṭhawng man nih a nawl ngeimi ka dok nang kan ngei lo cu. Cucaah tuchun hi sau deuh in caan van lak zong ka duh ko nain caan a um lo tuk caah khan ka um kal ding he kan ai pehtlaih caah zeitindah si oi dang ah cun zarhpini ah hin zanlei nazi paruk pariat hrawng zong a zuangmi um zungzal atu chun um lo cu a ruak zong ka thei ve lo ka check dih ka remh la ti ai rem kho lo ṭhan si din ti le ṭhan si cu tluk an ai ko mi cu a si kho lo cu aw Ma ruang khan tu chun ah hin zoh hmanh Biakam thar ah cheu che pek um ti lo te timi num cu aw cun a cheu nih a piang thar lomi pastor sinah cheu che pe hlah an ti cu aw kha bantuk va ngai hlah nan rawk dih lai cheu ra che kan kan pek mi hi pastor kan pe lo Khrihfa pa kan pe lo Pathian kan pek Pastor le Khrihfa pa nih ningcang lan lo in va hlo hna selaw kan rian selaw Pathian biaceihnak tong te ko lai kan rian selaw Cu hnuah ka hin zarkhat chungah voihnih lengmang rawl ka ul i chaw ka hmuhmi vialte cheuhra chet ka pek a ti. Ah, Farasi pa nih Luke a ngan 18 relnak 11 ah 12 ah sorry. Cu ruangah cun pei Bawipa Jesuh nih bia kan cah cu. Matthai ngan panga relnak pakul ah cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun vancung pennak chung nan lut bal lai lo ti hi khamnak kong si lo pennak kong si cu Farasi pawl luklak man nih chera che kan pek ahcun kan nih chin chin nih cun ti ka si cu Tawinak in phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah midip te hna tihang ṭamnak puṭinan te hna aithing te hna man kha chera chekat Pathian sin nan pek sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a si a timi dinnak le zaangfahnak le zumhawktlakmi sinak cu zeihmanh nan rel ṭung lo hi hna pei nan tuah awk si cu a dang hna zong kha daithlanh hlei loin maw miphun vialte Laimi vialte Nannih Khrihfabu cu cheuhra cheukhat zongah nan fel bak cang lai i thawhlawm pek zong nan fel cang lai. Cu lawng si lo, all in a dang hna zong kha daithlan hlei loin toidor kong eh toidor kong ka cong bal lo. Piangthar mi toidor thluachuah nan hmu lai. Piangthar ngaihthiam nun thluachuah nan hmu lai. Piangthar miding fel bak ṭhek pek kong zongah cheuhra cheukhat pek zongah miding fel bak family nupi le fale zohkhenh zongah miding fel bak Khrihfa pa ṭuan zong ah nunnak pek dih, mi duh lo zong mi duh lomi zong ṭuan dih. Keimah ka rak sinak sau tuk cang kha. Kha ruangah pei kan Khrihfabu Pathian nih van par ah kan cawi cu. Rawl kan ulh tuk nak ah salo te pawl vialte khi piak pupa nih tuah dih hna cu. Cucaah a dang hna zong kha daithlen hlei loin ti. All round in a za tiin Pathian a kan hmuh caah a za tiin a fel bakmi si ahcun maw Pathian Bawipa thluachuah kan pe ti nawl hau lo. Ka fale van thleng hna ti hau lo. Tangka kan herh nawl hau lo. Pathian a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak hi theih lawng si lo a tongmi si kan hau cu. A dih kho ti lomi thluachuah. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih zeidang vialte nakin Matthai ngan paruk 33 ah Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat law thil dang vialte vialte a dih kho lo. Hihi 2009 10 11 ah kai molhpimi Baibal caang si. Hi ruangah ka susi dawr vialte zong ka pherhel dih nak si. Bawipa na ka zaangfah le mu. Hlan lio i tangka tampi ka rak hmuh khawh. Hika ni ka upat tukmi ka tum um ko hi. Ka an nu he um hlan ah ka nupi phak hlan ah Laimi kan tlawm ti lo khan kan i zul dawi lengmang kan i daw tuk. Sushi ka rak tuah i kha lio chan ah sushi tuahmi kan rak tlawm tuk cu. A ka ti ning tein van chim ko ning law ka motor ka rak ṭha ngai cu aw. Ka lungthlin pa chumi bang nai cawk hi zei a duh lung in caw sual hnga maw ka ti ti. Ka income kum khat ka income ka van piah ciam le ting hnih reng lo si a philh ti hnga ma philh. Sia pa chumi vialte income hi zeitin dah na kal tak khawh ka ti cu. Cu tluk cun tangka rak tawng tham lio nak khan a tui lahkhah fangkhat man ei lo han do kai nom deuh cu. Amak tak si. Thinlung a dam khawh ning, fanu fapa chim in hei ngeih khawh ning le khi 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 inn le lo le mor kan Khrihfabu zong nih an timi cu ha siapa aw Pathian rian ṭuan lai tim ka khan cun kan lungre thei nain nanmah chung zo ah hin Pathian um ko ti lang e ulen zong nih ti hapo nih kan ti cu cucu sunpa keimah phorhlawtnak ca Pathian sunparnak ca chimmi si le Pathian na biak si le i biatak lo lo law lei thluachuah van thluachuah mu ding bia lo law tuzing a tlang thiang hongmi vialte nan zate cungah Pathian thluachuahnak tlung ko seh. Zapi kan dir hna lai. Ṭhatnak hla. Misual mi Jesuh nih an au hna, a sinah ra tuah. Ra tuah u sual ngaihchih mi vialte, Jesuh ke hram ah na sualnak kha chia ding in Bawi Jesuh sinah kal tuah. Na sualnak kha chia ta law Jesuh ke hram ah. A zummi ka lunglawmhnak kawl tuah, Bawipa sin kal tuah. Na lungchung retheihnak thilrit kha Jesuh sin chia tuah. Na sualnak kha Chia ding in Bawi Jesuh sinah kal tuah. Na sualnak kha chia ta law Jesuh ke hram ah. Na zumhnak nih khan an lawmhter lai. Jesuh sin kal tuah. Na thlarau caah lawmhnak a tam. Jesuh sin kal tuah. Na sualnak kha Chia ding in Bawi Jesuh sinah kal tuah. Na sualnak kha chia ta law Jesuh ke hram ah. Ra tuah u nan mi umnak a um, Jesuh sin kal tuah. Thilrit nan ngeihmi vialte zong kha Jesuh sin chia tuah. Na sualnak kha chia ding in Bawi Jesuh sinah kal tuah. Na sualnak kha chia ta law Jesuh ke hram ah. A dong bal lomi kan Pa Pathian dawtnak, A nunnak pek in a thisen in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le nifatin lam a kan hruaitu Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu tuchun caan ah Bawipa Pathian hmai ah kun in hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dongh cat loin hmun zungzal ko seh.